lebur masake atin tatangga orang setengki kata tangga orang seampo ke masake atin tatangga orang seampo lanyala kata tangga senget nenget kata tangga pada Rabu kak dinto mun sampai tak tobat bah eros terosaki maka kak dinto bakal ada tiagi orang nikah mati dalam keberadaan iman Islam mengaltok ketika sakaratul maut mantar kaula benajunan salamet amin. Makanya saya enggak mun urusan ben umat Nabi Muhammad tengate urusan ben umat Nabi Muhammad kepada Rabu urusan berak lo kempang ben umat Nabi Muhammad ya gula benajunan pada Rabu pala keng bi orang kalau kue coba oleh malis coba sepada ni ka oleh tapi gula benajunan cek sampai andi kelakuan dengki terkadang orang menyala sekalian iblis telu kali terkadang orang tak lanyala bah iba salah terkadang tanah beng kita bah yoba bah disampung ngalian beng kita tanah banyak jadi sadar maling tanah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات الآية صدق الله العظيم. أما بعد علماؤنا الأعزاء guru badan kaula juga guru pada ajunan sekesempatan mangken sami-sami hadir ajunan semulja Kiai Haji Bustami ajunan Kiai Haji Munakib ajunan Kiai Mashudi ajunan Kiai Haji Muhammad Hafiz ajunan Kiai Muhadi Kiai Zaini Jumhur Kiai Ahmad Fauzi Qadirun juga tak galib ajunan Kiai Haji Zainal Gusdur Kiai Abdul Aziz ben setuju para kiai nyuun saporah manabi bada asma setak kasebut karena terbatas pangauning badan kaula. Namun meskipun badan kaula tak nyebut secara rinci sedikit pun tak ngurangi takzim ben hormat dek setuju seampuna lengki Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat ajunan Bapak Zabur selaku kepala desa Tancung beserta aparatur tisaipon terjugan tak kaleb ajunan Bapak Kartiman selaku sahibud dakwah wa sahibul manzil bersetuju para Rabu hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat dak setuju ajunan badan kaula amul jaki ben badan kaula yakin ajunan setuju imul jaki Allah. Alhamdulillah kesempatan mangken kaula ben ajunan sareng Allah takdir apolong asareng dalam keadaan sehat lebih-lebih apolong kaula ajunan saat semangken ala kotoat muka mantar kaula ben ajunan tak cuma
apolong etunya, tapi sampai ke akhirat kau leben ajunan pakun papolong dalam keberadaan kenging ridho Allah. Amin Allahumma. Salawat ben salam nyereng atoraki dak semulja Gusti Kanjeng Nabi, kalaban salawat ben salam kak dinto manter tetilan jalan kaula ben ajunan ipek tabi Nabi Muhammad kalaban syafaat. Amin. Kalaban syafaat kak dinto kaula ben ajunan tak kira nyeting dak kapanes saapai neraka manter sakak dinto bedena. Amin Allahumma. Para Rabu karena lakar tocunah manusia kak dinto keng tro salamet dunya tro salamet akhirat. Para Rabu mangkada pun ulama untuk tingkatan kaula ajunan, untuk tingkatan umum otabe nang bahasa kitab tingkatan am otabe tingkatan awam, kaula ben ajunan ibadah keng terus warga ajawi maksiat keng takok ka neraka ni kampun tepak pun ulama. Jadi untuk orang Tanjung me abajang ka keng terus warga, me ta'ala ko coba keng takok neraka ni pun ulama ampun cak ikhlas. Para Rabu untuk tingkatan kaula ajunan. Tapi mun untuk tingkatan khawas siatasan pole tak penting nikah kak. Jadi seabajang benih keng terus warga, se ajawi maksiat benih keng tako neraka. Contoh nang kitab nikah se masyhur ceritanya Siti Rabi'atul Adawiyah. Siti Rabi'atul Adawiyah ni kay dalam tua nerang terangan. Para Rabu bahwa ibadana tikal kiba mulai ni kan. Ngelak serang larangan saya buka agak ada. Allahumma sholli ala Muhammad. Tetimun Siti Rabi'atul Adawiyah untuk tingkatan sufi nikah ibadah ya benih terus warga ya saya tak maksiat benih keng takok neraka. Makanya Siti Rabi'atul Adawiyah ini kadebu sedih ketuana. Ya Allah cak sekingan kui bahasa Tanjung. Ya Allah dan kula mun seibadah keng terus warga pacewaki dan kula dari swarga, mun dan kula nyimpang dari maksiat keng takok neraka capuraki kula ke dalam neraka. Boh mun kula tak bengal doa senika benjak mun pian bengal ya to lilang uti kula keng takok pertonongku. Para Rabu Para betul ada wian nikah kula sabajang benih keng terus warga pangeran, mun kula sabajang keng terus warga kula pejauh dari swarga ajunan. Dan kula saya ambu maksiat benih keng takok neraka, mun ten kula saya tak maksiat keng marga takok neraka pamasuk aki ke dalam neraka nih. Dan kula saya ibadah ben saya ajawi maksiat cuma situng dan kula terori dona ajunan maka parido aki ajunan dek keten kula nikah bentana ikir pikir ibi kula orang ini kemun la oleh ridona Allah napa boleh selamat masuk surga makin masuk neraka nyaman. Para Rabu contoh tore ajunan teman mireng kabar iki cek neraka ni kebede olar ben kalah setocuna untuk nyengak nyiksa ke orang yang masuk neraka. Teman mireng kabar kan neraka bede kalar ben olah kalar jolo olar ben kalah baik bolong teti kalar olar ben kalah ilmu neraka ni kesetocuna untuk nyengak otak banyak sedek kau yang masuk neraka kan bedegi sambian tak mikir mun pas olar ben kala ni kebede neraka. Pada Rabu olar ben kala ni kata kira nyengak ke hulu ben sambian apa ya mikir nyengak aja pada panas karena belum tinggi ya bagi olar bukan olar ben kala ni masuk neraka kia kan. Jadi mun bah olar ben kala ni sebab ilmu neraka untuk nyiksa hulu ben ajunan tak kira nyengak olar ben kadan nyengak ada makanya fulunting pada panas ku kira mikir senyengak mikir panas tibi. Para Rabu olar ben kala neraka ni kapakun nyengak kau ring saya masuk neraka bo tak panas punten lo panas minta panas
soal la olar ben kala saya masuk neraka nikah kala ben ridona Allah, sementara orang saya masuk neraka nikah kala ben penduna Allah. Jadi makin masuk neraka keng mun abureng ridona Allah para rabu tak kira panas buktena olar ben kala saya masuk neraka nikah tak panas, mi tak panas polan saya masuk neraka aburengan kala ben ridona Guste. Makanya Robiatul Adawi ten beni swarga bemun gula nggak swarga bemakai ajunan kan terus swarga kan ki nika ampun ikhlas pun nika ampun cukup untuk tingkatan kaula ajunan mi abajeng terus swarga kak mita maksiat takut neraka nika ampun ikhlas untuk tingkatan kaula ajunan nika coba nika tepak pun amin beda saya paling mabeen saya mabeen boleh beda nika ikhlas juga keng paling mabe mi abajeng duha terus okia mik macam solawat 1000 terus banyak APC. Nah nikah ikhlas tapi tingkatan paling mabuk tak napa nih kata napa. Jadi ibadah king trouble sentuhnya ini kata napa oleh. Buktena tanggal 10 Muharram ya ada nih. Tanggal 10 Muharram ini kan di Kanjeng Nabi saya buaki man wasa'ah lahu yauma asyura wasa'allahu lahu tilkas sanah. Siapa orang seh mencemper ke keluarga tanggal 10 Muharram ahad boleh nih. Abri pese karaji na ipabanya mun biasa na abri seket kulaku pa abri sejuta jadi ya amin dah ya bu macam dah ya kado Allah bisa laki lah ya kaya kita ibri eko amin kelu siapa tahu dekibik lagi na ilong bolong aki malabi selaki embian beni karo ibri invest pa ibri kejutan kek kulaku selaki pa ngudi sepeda demah kak mujulek demah tuku namas. Nah, diberi kejutan deh bu, dapat ke tuku emas, ada tuku emas le, iya kak, mayu mulai, bahkan diberi kejutan, kan benih diberi emas, nih kayak beri kejutan, kan terkejut dempian mulai deh, hah? Langut tiaki kak, muntah ikar-kar tuh bulan ya. Woi kancengi labang ya kok. Nah, tak kira susah buk, cak bisa masuk libat jendela tak kira. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ibadah tanggal 10 Muharram, mi ibadah, mi sedekah, mi abri karaji, atau abri ke keluarga. Tujuan ni ketunya para rabu. Artinya wasa'allahu lahu tilkas sana setahun bukan pekempang rizki berarti kan untuk ibadah benih cuma ngarep akhirat tapi juga ngarep belisan dunya. Jadi untuk tingkatan yang paling mabe nika juga ikhlas mi macam solawat terus okia nika ikhlas tapi paling mabe pada rabu. Tingkatan yang paling sedeng mi ibadah keng terus warga takut neraka. Tingkatan yang paling tinggi mi ibadah terus warga tak penting swarga takut neraka lo takut ke neraka napa saya ketero keng terori itu na Allah. Ini ketingkatan paling tinggi untuk gula benajunan ibadah keng terus warga ibadah keng terus saya itunya ni kampun ikhlas para rabu. Jadi coba ni kampun tepak semoga kau gula benajunan pada selamat Allahumma beda selopot apa selopot mi abajeng budak matuai luar juta abajeng ni berarti saya abajeng keng terus jalan mematuan ni kelopot para rabu. Nika saya lopot mungkin abajang ki beda hubungan ben Allah nika tepak meskipun sampean saya arep beli sentunya keng trosokia nika ki tepak keng tingkatna paling mabe keng mun sampean tujuan selain Allah nika lopot insyaallah tancung nika kapi ngarep Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma lemban si kauncengan kan ngarep kenceran di Allah kan ki kan tak uning gelak cek beda sarung kan maksud nah iya masalah yang dana apa beda sarung ngeboreng berarti nikah asli tak oning oh iya tak oning keng mun molotan ro kak beda saking uning kak mun molotan kantor kadang boleh pilihan nikah mun Bengkalan mun Tanjung tak ngocak polan saraan kak iki mun saya molotan tepak kasih malarat cak anak ang si ero kauncengan kaki cong kauncengan kaki pak kenyang kok mun saya molotan melarat coba saya molotan tepak kasih soki cak oncekan kol 2 kol situng lah aselah cak kol 12 bi nilai cak kon kak tua harap pelik idis sebiasa na mataan
Oh selaki datangi bebakul, selaki datangi bebak arpuan ang benbi ni na sarpu ka berkata. Denak njang kok menikin ngalakin trotawa esen tung dua telok. Kelekung ke pasar haram ke jual cukup akan diberkat. Le kon kak tuan raja tahun lambe eko. Ara apa bu haram ada nyak letek ka setiai. Cak gelak grup nak kira yu. Apa maki ocan apa jungan eko? Binin siapa mereka sing ngocah mereka? Allah, maki ocan apa jungan mun tebak kasih soki ya Allah. Mun tebak kasih melarat mikirang terang pah tangida. Aduh siapa orang nganggo tantan saya leson apa pah tangida teman. Aduh, tadi mun kasih soki maki. Allah maki ocan apa aju. Ibu ke imun mataan Allah. Njak miece apa lah kakebuk. Itu kita terlancang umur kakebuk. Selain mati kapi karimpian bi tibian je. Wala tak mantoman sekali itu pak karing apa dina deh. Maki ocan apa jungan deh. Alhamdulillah berarti itu pak karing Tanjung berarti. Oh iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus orang yang selamat ni para Rabu saya ingat napa? Ingat napa yang selamat? Saya bakal masuk surga ni kayak ingat napa? Saya bakal masuk neraka ni kayak ingat napa? Tak bisa pasti aki mungkin enggak? Tak bisa. Mungkin ni kasih beda cuma tanda mun masuk surga tanda na ibadah, mun masuk neraka tanda na maksiat. Ini cuma tanda. Tanda ni kalau tepak melolo para Rabu, tanda ni kebetulan selopot. Makanya si ibadah cek sombong geluk. Tanda ni kampo lopot. Jelas. Ondum ni tanda na ojen. Keng belum tentu kapan ondum ojen para Rabu. Terkadang kari ondum kari akela benada apa-apa. Terkadang hurdu hurak terak rombro terus. Reng Tanjung pah ngocak beda carok. Jadi tanda ni kalau masih tepat para Rabu. Seibadah cak sombong gelu seibadah. Karena ibadah na ajunan cuma tanda selamat, tak mesti aki ka selamat. Tanda ni belum tentu tepat. Si ahli maksiat ajunan cak putus asa gelu. Apa napa sebab? Karena orang selamat tak selamat kata pangki mangkin debuna Imam Ahmad Fisni innamal a'mal bil khawatim napa cang mate na orang do pangki mangkin jadi gula benajunan mangkin lo itu moga napa si kiai napa sering tani lo pangki makanya lo bisa gula benajunan si ibadah pah sombong tak bisa lo itu mo pulang si ustad kelenun holil yasin cang orang ustad engki Tanjung si ustad kalum kopur ambu si teti ustad. Tak je depan gula mati bah malaikat tak langkong tak gula bah jawab ya jawab yang gula ustad apa mulai kada ni kak pemulai aki ni kak apa kan engki Ustad nangken ni kalum kok tahu sa ka akhirat ka kuburan fa ambus ti ustad. Mi abah sa kuburan ka. Mature ti kiai, mature ustad. Kula ni kamu na ceramah apa Rabu? Mun ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Karim, Al-Fadil, Al-Mukarram, Al-Kohol, Al-Mena. Kan dia terus abang kan ambo sini kampo alam po tegape tampe ustad cang goreng boleh saya ngocak kiai iya dinaga ntar ke Mekah atau wab haram so kuyet tebi ring celanggu cek kan Mekah boleh elang ustad kenapa na boleh gelem kopur kan tuh obo foto ne pasang je raja aja debak ke Mekah masuk ke Arafah tendang ke jedari bare mangkan haji penalti kula ni kan saya dan di anak kau ni kak boleh ni Allahumma sholli ala Muhammad.
Ketika kula benajunan ni kepada Rabu. Tai pangki mangken na bacang setenah ketika kula benajunan abali ke Allah. Islam mana pa ikibo mate, napa Islam mata ikibo mate. Mangkana Allah Subhanahu wa taala mainga kaula ajunan terkait masalah mate. Kak dinto Al-Qur'an tak cukup sekalian tapi ini beli para Rabu. Sepertama Allah madapat di dalam surah Al-Baqarah. Ipakuat dengan Allah. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Fala tamutunna sing ajak sampai mate sampean, sing ajak sampai sete sampean illa wa antum muslimun, kecuali mate dalam keadaan iman Islam ma ikiba ma. Pada Rabu nang Ali Imran ibadi boleh ya Allah. Ya ayyuhan nas ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum korla apal makilimun neto badi dukale pada Rabu mun beda ayat sampai yulang dukale cepun ulama ahli Quran li ihtimamihi karena ayat seelibel ini kasaking dari penting para Rabu mangkana tak cukup sekalian di Allah sampai ebeli boleh ma ini beli penting mangkana tan dejak penting eliba mun penting ili beli mun tak ili beli ila lo penting je sampai dibeli fala tamutunna seadaan fala tamutunna illa wa antum muslimun sing ajak mati ongku sampean kecuali mati Islam sebudian ibeli ipole wala tamutunna illa wa antum muslimun sing ajak mati kecuali asangu iman apa para Rabu mi sagak dintok kula benajunan maki ibadah banyak kak kula benajunan maki la sajjad sampai celeng dari sa sujud keng mun mate iman Islam tak ikiba mate percuma kula benajunan tak kira selamat jelas kula benajunan maki ahli maksiat maki ahli tusah maki banyak kelakuan cuba keng mun iman Islam ikiba mate pada Rabu pakun masuk surga amin reng tancung banyak itu sana keng mun mate Islam iman na ikiba mate husnul khotimah maki banyak tu sana pakun masuk surga amin. Bagaimana kalau banyak kesalahannya tetap masuk surga? Bagaimana kalau ahli maksiat tetap masuk surga? Bagaimana kalau banyak melakukan kekeliruan tetap masuk surga? Tapi dipurpur dulu, dikursap dulu, dikumbah, dibegal. Rut, mulai Rut. Lung, mulai Lung. Tetimun iman Islam iki bemate pakun masuk swarga ya mun andi tu seki masuk neraka gendu keng pakun yang kak para Rabu keng maki ahli ibadah keng mun mate na mate tak ngiba iman Islam maka ibadah senyak banyak habaan mansura kenceran kak dinto tak ada faedahna sama sekali mangkana nang kitab Durratun Nasihin cerita aki bi ulama bahwa lembak bersitung orang alim luar biasa santrena sebitek ebu para Rabu asmana kibersisok tiba-tiba kak dintok luar biasa ibadah nah santren sebitek ebu keng mate na iman Islam mata ikiba mate kebersih so epon ulama mate dalam keadaan suul khotimah kebersih so makis titik amit nyeting ke swarga tak ongke sama sekali dari neraka pada Rabu mantir selamat tekapi amin. Makanya cepon Imam Ghazali saya monat mau benoreng kula benajunan pak aroma seseorang lebih bagus dari abah nek cepon Imam Ghazali atau mau bener yang tua bagusan nembaji ya kira-kira benabak sikit ngoda mak bisa lek bayi cek embaji la umur sebitek berarti kan saya abajang lau le sebitek tahun jangan mbak orala bukan nembayu lo kira nak bakun bak ini gak gimana kan jadi
cang singoda fokusan embang bulan ibadah na abitan bejenga benyaan cang situa loh kira yo fokusan singoda jiana masa bahiyana mak bisa bah ya kan tuh sana didikan jong engkau tahun sabitek lanyin tumireng mandi lambo ilung mulai ilung teti cang sengoda fokusan setua ibadah na pulan benyaan cang setua fokusan sengoda pulan tuh sana didikan pulang udah mereka cabun Imam Ghazali saya enggak orang pakun lebih bagus dari amba ajunan ningali ulama ningali kiai untung kamu teti kiai yun arap apa kak kiai jo ibadah tahu ilmu nak syarat rukun na ngerteh jadi ibadah na jo tepak abek sering tani jika ngelorok aki acung let cok tepak cok lopot lo tahu makanya untung mu teti kiai je fokus ongku secang ring tani secang kiai punten untungan ring tani ben abek si kiai masa kiai hengki fokusan ring tani kule si kiai ini kala tahu cek haram ki ikalako ring tani kesama kela kotusa lo itu les bi malaikat cek tak tahu cek haram mun tak tahu mun tak uma tahu tak apa itu no jadi secang ring tani fokusan kiai secang kiai fokusan orang ta bahkan Imam Ghazali ini kabri contoh tapangki ben orang kafir kau leben ajunan tak oleh pangucak celaka deh celaka tak celaka ni ke beni urus nagu leben ajunan kasokan Gusti Allah pada rabu tapi pangki takut se kafir oleh hidayah masuk Islam mati husnul khotimah takut se Islam ni kapah au be kafir mati dalam kebadan iman ngalto mangkana orang pakun kau lebih bagus sebagai bentuk tengah-tengah kaula ajunan ni kedua boleh Imam Ghazali polan Imam Ahmad Fisni nang syarah Arba'in Nawawi adabu innamal a'mal bil khawatim manusia ini ketergantung din budinna manusia ini ketergantung matena makanya makanya kata ibangki ka ala haddin sawa pada nih kak seibadah cek sombong geluh matena lo itu muhulaku cek mati dak remah saya maksiat pon jak putus asa selamanya kita dapat kenor-kor sampian pebenyak ala kutus abadi ka Allah pakun isapora setuju sana sareng Allah Subhanahu wa taala sementara orang saya asapora at-taibu minadz dzanbi kaman la dzanbalah orang saya tobat dari dosa persis pada ben saya tak ngalakoni dosa sama sekali amin amin makanya gula pada Pak Situng dawuh ulama 5 perkara ini kemudian kalaku para rabu ni kayak mati na kafir beda 5 kelakuan ini kemudian kelaku pada rabu pah eros terosaki tak tobat ke Allah selema ikelaku maka hula benajunan mate na dalam keberadaan tak sangu iman ben Islam manter kau hula benajunan selamat tagapi yukhsha ala khitami man takallama halal adhani aw asa'a muslima aw aqqa aslan aw ta'ata khamra aw istakhaffa fi sholati amra ini kedua ulama beda 5 perkara ring tancung 5 perkara ini kemudian kalaku bi kaula ajunan patah tobat eros terosaki selema nikah kula benajunan mate na eka mate suul khotimah eko bete deh mate suul khotimah mun sampai lemak ni kapakun ikalak tak tobat ke Allah selemak bitan kula pada paah ajunan manter apalah ben manter bisa ngamalaki amin sehingga saya rasa ngamalaki selemak nikah jauhin bi ajunan insyaallah kula benajunan ejaga bi Allah dari mati dalam keadaan suul khotimah manter sagak dintobadana sepertama panapa saat tiaki kula benajunan mati ka mati kafir sepertama cuma ulama yukhsha la khitami man takallama halal adhani aw asa muslima senomor situng panapa sa ikawaris mati kafir man takallama halal adhan orang sebiasa adekan deh ketika di masjid tempona adhan karena ku tak tebak ke saya hadir masjid tempona adhan para rabu adhan tak iki ngaki pah rebut pakun seakan decukok pakun seakan debeko pakun seakan debuja pakun tak langkung mun tempona adhan kan dena apa saus ni keambuaki cek sampai suara adhan ni keibendungi kelaban suara lain para rabu
Apa nama sebab? Ada ni ka Allah si manggil ka. Ada ni kepanggil na Allah. Keng si manggil laki manusia. Makanya ring tukang ada ni kemuljo. Ring tukang ada ni terus cetelok pada mending sa biasa ni ka. Sepertama ring tukang ada ni ka. Polan ring tukang ada ni kemanggil laki orang nga solat. Ben asli na panggilan ni ka Allah si manggil keng ibek kilibit tukang ada. Ring tukang ada ni ka situng masuk ke kelompok khamsatun lam yudawwad fi qabriha berdelema orang seilum kubur tak kira ancur betena. Salah situ ngaselema nikah al muadzin al muhtasib orang tukang adzan selalu gaji berlema bekto ke masjid adzan se adzan tak ibajar tak gaji makanya kemudian tak usah bahas akhirat kan ilmu kubur bae betena tak kira ancur para rabu olah tanda ngakan cacing tanda ngakan dek ke orang tukang adzan nikah. Dua al muadzin al muhtasib atwalu a'naqun yaumal qiyamah. Orang tukang adzan ni kemudian i akhirat leer paling lancang. Cak arti eros loros benih pan adzan pasti tiba banyak ngak deh. Seeko cak leer lancang nih kak. Cepon ulama ahli hadis. Ring tukang adzan ni kemudian ketika imahsyar orang takelem kepi dek kepelona. Ring tukang adzan ni tak takelem pada rabu. Karena ketika pelo ni kejen ngetas cetak kapakun bedek ya tas pelo. Makanya kau cak liar paling lanceng. Benih pahu bejer apa benih. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas. Maka namun tempo na beradzan sibuk na apa saus kapotran sikikin ini kebiasaan aki bagi makin potran tempo na main HP sini kali apa adzan bi sampean sabak kelu nak ya adzan tak oleh dekik mari adzan bagi boleh sini kebiasaan aki kapotran sikikin ini kali malih biasa ben ajunan kula ben ajunan mun tempo na adzan tori cak akan dah kedi ngaki pas adzan ni kejawab cara nak jawab torok bunte adzan ni kecuali hayya 'alas shalah ben hayya 'alal falah ni kecak torok bunte tapi kalau ben la haula wala quwata illa billah selain torok bunte kapi. Allahu akbar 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 sini kajaran aja jawab insyaallah mun tancung tak kin paengak deh kak. Allahu akbar Allahu akbar. Halo la asar kana kok kilo atan pon jadi mun tempo na adzan cek adebu pada rabu main HP tempo na adzan sabe gelu HP nah apalagi cek penting aja sampai pas suara ningali TV anjunan keng mun tempo na adzan patek ikelu TV nih kah apalagi tepak ke berita cek lebur saya eman saya patena cek pemunyi silent HP ini pemirsa telah terjadi kebakaran di salah satu rumah sakit di Iran karena dibom oleh Israel 3 dokter terbakar dan 3 mayat melarikan diri. Sengunceng nikah saya dah. Ntar tibi nih kan. Panitia apa mulai panitia? Allahumma sholli ala Muhammad. Dan gula ki engak lembek buk. Lembek kak dan gula lembek tahun-tahun sangat lema sini ke lembek gula ki kene. Makin kan pekun kene. Arab buk. Itu ini cak begini kini odi kok. Bah, nyaku jarang kong saja ramah dia. Itu iya. Udah syukur ke Allah, begini kini cak ki odi. Makin aja mun. Bah. Apa? Kelampin iya nyana. Ya salin nih gula. Itu akhirnya tuan rumah termasuk aswar keben fi kalampin ribudian. Ini kenyamanan baju kebesaran kak. Kalampir aja gelu nih. Iya. Ada penyukui bagi kaki makin aja gelu nih. Sorry ya.
Nek kayak bulan bede kancing aja unung lebet deh gak ditandang ya. Benih mon kalampinan jaluk raja gelu kayak ngoreng kayak ni. Karena pada iya dia tak deng padeng. Du kancing kan tok deh. Jaluk gelak. Itu mami tak lo bengari kak. King lo bengar aja gelu. Pandai masuk keluar boleh. Kancing. Wah, hai kok. Ya, iya mula. Mi. Hah? Nih, kerja dengan esang bah bediting tabu dia. Ya dengan esang jadi nak dia. Ada nih. Nah, kurang press body nih. Oke. Alhamdulillah. Napa? Yakin boleh. Oh, mentera raja boleh pan ke bayaki. Kan ke yaki boleh pan ke raja boleh roh. Pandi telok pas. Lo banget itu mau canda remah bu. Mata itu mau cak tinggal raga dia bu. Keng karo semua raja ngeltok boleh kalau keluar. Tak itu mukeh, tak itu munya itu mu. Allahumma sholli ala Muhammad. Makin ini gue lagi ngeliat orang tuh ngaki pengajian bu. Ini di dedong. Orang nguncang TV. Alah pengajian ke ngampung Pak Kartiman leka. Pon, beda berempa saya kawuris mate suul khotimah. Beda berempa. Senomor situng. Akan ada ketika adzan, mangkana mun adzan pada Rabu, cek sampai sibuk. Mun tempona adzan piring ngaki dimin karena adzan ini kepanggilan Allah. Orang seadakan ketika adzan kan demang nih kayak nggak sing sepele tapi bahaya nih cek raja nah ikamati suul khotimah kau leban ajunan manter Allah ejaga sehadir manter pasalamata maka ada balik aki ke putra-putra namun tempona adzan balik ambuna cak akan de adzan cong kini ngaki gelu main HP kalak ke rumah adzan tak boleh nak je gelu sabar kalak HP nah para Rabu mun dah pergi kene biasa ketika dinto insyaallah kau leban ajunan sampuna tua nikah eke ngai ku lambek ki kene bimbu nek lagi sandal mun sampai akan daden awas tapok corong jambu ambu kapi kidi ngaki sampai makin pekuni ke ngai panaden panakan de ngak kelembok bimbu se tapok keben sandal ro kak pekuni ke ngai mangkana mulai makin biasa aki kapotrana beli aki kapotrana mun tempona aden tore patang paenga cek sampai adekan de ketika aden karena orang seadekan de ketika aden pasta atobat maka ika waris mate dalam keadaan suul khatimah manter pada selamat Allahumma mertung nih. Nomor 2 au asa muslimah dengki kata tangke pada Islam mah pada Rabu dengki kata tangke lebur masake atina tatangke orang sedengki kata tangke orang sampo ke masake atina tatangke orang sampo lanyala kata tangke senget nenget kata tangke pada Rabu kak dinto mun sampai tak tobat bah eros terosaki maka kak dinto bakal ada tiaki orang nikah mati dalam keadaan iman Islam mengaltok ketika sakaratul maut manter kau leban ajunan selamat amin makanya saya enggak mun urusan ben umat Nabi Muhammad tengate urusan ben umat Nabi Muhammad kepada Rabu urusan berak lo kempang ben umat Nabi Muhammad ya gula leban ajunan pada Rabu pala keng bi orang kalau kue cuba oleh malis cuba sepada ni ka oleh tapi gula leban ajunan cek sampai andi kelakuan dengki terkadang orang menyala sekalian iblis telu kali terkadang orang tak lanyala bah salah
terus kadang tanah bengkit apa yoba di sampung ngalian bengkit tanah banyak jadi sadar maling tanah. Bapak ibu hadirin hadirat muslimin muslimat maling tanah saya muljaki Allah cepon maling tanah torikan mangkin si aroma satu man ngalak bengkit arbu tanah teretan mun lebeni hak para rabu tori pongki beri kesempatan pebeli karena tanah si arbu ni gula benajunan mati gula benajunan tak melo bi nak foto belum tentu iki ibadah gula benajunan melo seksana budian mentir pada selamat terpada selamat mun ben umat Nabi Muhammad ni kena pada boleh king pah urusan ngeco andi otang ka andi otang pak tak majer para rabu sampai mati pabaku si orang king mun andi otang tak majer ni kata kira selamat para rabu jelas ada padahal sing tak jelas je andi otang menggana king mun lakarta andi seepo jeraki na cepon ulama kula benajunan tak majar mi tak majar lakarta andi tak itahan ni kepah mate ni kebi Allah budian epo jeraki mun lakar si tak majar king tak andi niat majar king tak lumandi tapi kan terkadang beni senikah ilong bolong pande pak sajuta pah itali karit man si coran-cora tini deki tangga ilong bolong aki na boleh depak sajuta ku tak iman boleh panda bungkol pa bolong ben saya adaan tangga si budian tali boleh kok hadirin tengah teh menteri kula benajunan pada selamat amin salah biasa ben tentang kesalahan ni kesepenting kula benajunan cek nget pala mari salah minta sepora sini kula pala mari salah minta sepora satan pun tanah telas sendet ke minta sepora cek terus kadang engkau lek janji tok patok biru mak ngakui tok patok biru kula benajunan kula ben sampean kata tangke ni kata usaha bahas masalah selamat tak selamat nyaman dengan ngalong polong ni kemun pah abah tak abah kusen ben tetangke bener cek orang ngalong polong ni ke pasti butuh kata tangke bener mangken acara ni sukses tak yang bulan tetangke entar kabeh ka khuliliasin makida akan tumun tetangke tada entar haram tak api datu mun ketibi kula baca gula beres dungka-dungka di ujau udah pak kita ada orang pangala amik hadirin hadirat muslimin muslimat yang tidak terlihat dan coba ada pahatok kotok apsa apa tetangga pada rabu napa boleh kelakuan berda kelakuan demang dia perlu tetangga kelakuan paling demang napa boleh si berda apa sih demang misem ini kata luang pulsa misem tak luang pajak misem tak kin kedua keng misem ni makai kelakuan paling demang perlu tetangga pada rabu keng tancung pangocah yang jago mun karo misem tak perlu tetangga iya lah ngotin tar gebara ada orang ngembian celing daya terus jalan boleh pakun ada orang daya cak bitabit 2 hari bayi tetika misem ni gele perlu orang ada orang saya tak perlu orang tidak pernah boleh kelakuan selebih aja misem kerja bendem jelas masalah keng ngoreng pakun tak saya sepenting kula benajunan saya tak pernah apa injok lek keng muntang madu jeng cek cerek eng tina cek orang cerek geding tibi juga asli beni tetangga cerek keng ngumpian banyak gelung ngarep ambian ni ketero gelu ke dingoreng mantai beri pai ke bela cerek coba ambian cek tero ya tak apa-apa masalah tetangga cerek ya macam tetangga montro awoba gampang tetangga cerek jibi ambian lampe ku tak lampe kambian pacerek orang keng mun sampean lampe haram ke cerek awoba orang coba ada jo cerek coba leku atre ayam goreng pakun cerek du malam atre rawon pakun cerek telo malam atre bakso pakun cerek pak malam atre tahu isi dalam ese mercon peto mak lihat letuk colong secerek je ya mun diberi itu pakun cerek pula apsa ap tetangga nak kaki je bu mak le iran ngale ketencung ni boleh cek ngecet lagi boleh langsung pas cendar ya on berdua nomor telok
5 menit lagi Pak Mari. Kenapa? India. Bedreng India kocaan pote deh ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Senomor telok pada Rabu. Panapa kelakuan seeka mati kaper? Senomor telok awakko aslan. Langka kurang ngajar dek ka orang tua dua pada Rabu. Saya kurang ngajar ke orang tua dua nih. Kurang ngajar ke bapak, lebih-lebih kurang ngajar kambu. Masake atina bapak, lebih masake atina mbu. Bengal ke bapak, lebih bengal kambu. Matang rejet ke bapak, lebih-lebih matang rejet kambu. Eros terosaki pahluk minta sapora sampai mati pada Rabu ika waris mati kafir. Jelas. Mi akan orang Tanjung. Sahabat Kanjeng Nabi nih kalau. Sahabat Kanjeng Nabi ini kurang didik mati kafir gara-gara kurang ngajar ke orang tua bini. Sahabat nih kan. Napa boleh gula ben sampean beni ustad leka. Lamban ni kepada situng sahabatnya mana Alqamah. Alqamah ni kasakaratul maut. Etalken di sahabat selain la ilaha illallah. Aketek Alqamah. Etalken boleh la ilaha illallah. Aketek Alqamah ni. Polan sahabat nalken Alqamah ni kapakun aketek tak ndak pada Rabu. Bersitung sahabat alapor dek Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada Kanjeng Nabi Alqamah saya ya Rasul sakaratul maut etalken kalaban la ilaha illallah ku tak aketek tak gelem maca la ilaha illallah. Kanjeng Nabi pahatanya kaifa salatu dak remah jeung Alqamah je wa salatuhu kada wa kada ya Rasulullah bumun jeung Alqamah luar biasa Kanjeng Nabi ben pelak cek saking ngakui bahasa Tanjung bu Alqamah ni jeung luar biasa Kanjeng Nabi. Alqamah ni mun Jumat Kemis lamangka. Ben contoh lah contoh cek saking ngakui bahasa dinau. Apa elok gelak dia nak dijak dekeng contoh ni. Kaifa saumu? Dak ada apa aja ngah. Saumuhu kada wa kada ya Rasulullah. Pasan Alqamah ni keluar biasa ya Rasul tempeng selain paling sergep apa ni kah? Tanya kijak saking ngangkui bahasa Tanjung bedereng tuana ya. Hongki bade ya Rasul. Kau ni ereng tuana. Ku tak pah embuk datang lah sepuh. Kanjeng Nabi langsung anu Alqamah sapora aki kita ku andi salah kesambian. Alqamah itu aja nggak bagus pasana bagus. Keng maca la ilaha illallah ni kata anda. Tak kok keng salah kesampian sapora aki. Alqamah ni kata gelem metalken la ilaha illallah. Baku wajib bambung. Dan kula na bana boleh itunya ya Rasul. Maki ke akhirat tak nyapora ke Alqamah ni. Dan kula cek saking ngate ke Alqamah ya Rasul. Cek saking Alqamah ni kalangka mulai kini dan kula lega ya Rasul. Cek saking Alqamah ni kesubangan mulai lambat dan kula halal. Dan kula secek cermat secek bereng. Alqamah selangka ke dan kula kan Alqamah andi bini ya Rasul. Alqamah nikah mun kabini na misem keng mun kakula merengot mun kabini na kanem keng mun kakula ageddak mun binin emlaki kalampi mun tan kula epalain tan kula cek saking ate pulan tan kula epor ben orang bini saanyar ekon lebi Alqamah nikah tan kula tak nyapora makibili ak Alqamah cek mun kanjeng Nabi mun sampean tak nyapora tikel Alqamah iyo bar mak le tak nyak banyak seksen rak obar kok boleh gedung ceremet ka abu cek ring bini berongku tangki bu berak ring bini ni kata lo pada benik ke makiring tua kan ni berak tak usah bahas saya ngandung tak usah bahas serembi pati audi tak ada apa ngajen tek kumun sandiana kini ku tak leng-leng jauh ambu sangaleng tek ku ya ini malah kini budi lagi ada iya makopa ngocak cocok cara mereka. Kata nang laki ro kaun jangan lengi ding kopeng ae ko. Apa tang? Mangkana anak nikah. Epak benembuk ke mulja mun ka anak mulja nembuk ben epak. Ngopun darno cara norok ke kayu. Fu tepak garing apa dina dia. Embuk ni kalau karo kututuan ka laki ki mun ka anak kamu mulja. Mulja nembuk ka ben epak ni ka. Su'ubatil hamli ngandung segang bulan ni katibi di ma bener ngandungi kedua
betangki ngandung sakang bulan ber rembi antara udi ben mate ika tibi pah mare lo mare kapan mare rembi nyusuwe 2 tahun para rabu nyusuwe 2 tahun mare nyusuwe ngandung gole ada yang kene aja pate dungan anggapan ngecek kakak kade ngeding boleh siapa gelak kaki buk ada ngeding anang langit cekik buru betangki cak mun dinagan ageni make ngantuk gede mata kira ngit tedung mbian tengah malam bian tedung pak nyaman cek begitu metum mai tapetak kini ambu cang lopot tepak kaya lo ngasih tapetak adi tangkan cari yang kuno longi kapan ngiding cek ngale kalincak borok depak kalincak borok pah sarung ngasih buka melkot pah itajak ke atas cetak se atas itu pue lato na ceceri bebode cek nyempit ada pacangko cerok norok dai temetem nung tedungan anang ambu senangis sabe tedu nggak boleh ku tak lagi nabah datang boleh bah tanya ngeden nih ngeden nih ada apa kak kacung ngeding hah bah ngelekan nih raja nih kok apa kaki buk mulai kalah buk kiba mulai deh ya lo apa cerita yang kiba mulai belum bian Allahumma sholli ala Muhammad ketimbungan koma nih kecek pegel kal koma nih cek baci ngoper lelo poton kanjeng Nabi oper kanjeng Nabi pah makon Sayyidina Abu Bakar nyari kaju Sayyidina Abu Bakar ben para sahabat nyari kaju kering tompok kaju kering yo di para rabu aku lep para rabu apoi pak tetina apoi pak rabu ke bi kanjeng Nabi pah bakon alkoma masih sekarat je onta laki ke tengah apoi je pan alkoma ikala onta laki no pah cereng embung alkoma anak ten kuliah Rasul cak opera ki di odi nyapora ten kula nyapora da iya menembu juga make pegel ada marwa idina ro ja karo arya dore dia menembu tangki bu nih kamakel akan dedok de karo gendi ya kak munate ro pagung reng lake tar celater andok ta andok kalam kalam kayak make sambil ngocak ju sambil ireng kesi menembu ta ya bu hebat tambu de iya kak mangkana embu nih kamakel banyak kikir jo tigel maklumi cek laben encok lajen ila torot karena mbuk nikah benih keng ahli ngocak keng leso thank you bu kelakuan kita mari bokombo kita mari di maan ang nangis di masa edopor di masa bokombo di masa rakora laki luar keng ngaro aju toju korek elang si bini kiri doro nyari korek iya pah ngocak banyak selake ngocak telo kecap si bini telo jus tak ambu sekali teh ya bu dia selake keruatannya di ma korek lek kita masih di nak dia pusing nyampi ceki anyabah enggak ada yang kira ada ruang jak munreng laki ngarakeng tak efek keri bikin nama tan lepas deng bini report paking tak iseret TV arah pajak iseret TV king tak melak tik kurang pering bini king tak report dia marah kurang dia membawa kombo di masa ki atana pakin kok kapi cek lekor ki nakin kok engkau jika bini kro mikir rumah mikir seabulan cek maka ada pasar tak peduli lambak 100.000 tak oleh apa tak mun lambak 100.000 setiap haram tak oleh apa jalan kapi kak lambak kata cak kopak kaki saya kocak deh yuk selake dengan nengke ngaruh abah korek kiro nyari kerja ada mek lesi ibu ya bah banyak je kan tidak tak ibu makanya gula mada paeman kaman ring bini nikah makin akan tu benyari asli le beni keng celeper kak keng cerewet padai kok yang je saraan cerewet bu cocok karena oke ngocak ada remembian ada iya kan ada setel bukan dengan aduh so kena siapa ke atas
Jadi budak udah ngaji kantor ya, kak curu ngoncor kapi aja kak. Nggak ada yang jual cuko tak ada baju. Oh sakit itu, oh tadi mau selakitnya punya mantok od biambian. Allahumma sholli ala Muhammad. Pada Rabu, mangkana urusan bendeng tuan ni ke urusan beraka. Mik kula benajunan alko makurang didik mati kafir. Pan yobar ni ke burung pahitalken boleh. Embung pan ngucap sepora ni. Nyapora kor copor nyapora kula pahitalken la ilaha illallah. Pah nuruk bunte alko mani ku tak pah ngucap la ilaha illallah pah mate pada Rabu. Kurang didik mati kafir alko mah. Gara-gara tak sepora biring sepona. Padahal alko mani ke sahabat, padahal bejeng ni keluar biasa cepon sahabat. Pas luar biasa. Pada remah kula ben sampean sebeni sahabat. Sebejeng ngecir-cecir lekah. Sepasane kalak jipu tok lekah. Paki kurang ngajar tak minta sepora pada Rabu. Ko betir kula ben ajunan tak selamat terbecir kapi. Setiap pertanyaan seni kemakin. Dek rem mamun pahring tuan ni kemakin lampun wafat. Abe langka, abe kurang ngajar, abe masake. Minta sapora ke ring tua ampun se. Pada rem menika. Hadirin. Dan gula mangki keterangan nang situng kitab nya mana kitab Ihya Ulumuddin. Nang kitab Ihya ni ke bersitung hadis riwayat taki sareng Ibnu Sirin. Kanjeng Nabi ada bu senika. Innar rajula la yamutu walida wa huwa aqin bihima fayad'u Allah lahumā min ba'di mautihima fayaktubu Allah lahu minal barrin. Bada situng orang laki cepon kanjeng Nabi korang ngajar kareng tuana masake kareng tuana langka kareng tuana pah ring tuana sete pan ring tuana sete pah anang sadar ko lembek langka kareng tua ya ring tuana sete lah. Maki sadar percuma cak ring tuala wafat para Rabu. Ring tuala sete. Fayad Allah lahumā min ba'di mautihima. Ken cak pun kanjeng Nabi, kapan ring tua ni kesete anak ni kesadar ku tak ring tua ni pah itu aki bi anak enggak. Enyo onaki sapora. Irbai esadekai cak sike ngamangkin iya hole ngak mangkin ni pah iya hole. Ring tua sampun sete pah iya hole. Padahal lambek ki oding kurang ngajar. Ki oding terekah. Tak sempat minta sapora ring tua la sete. Keng kapan sete pah bi anak itu aki iya hole enyo onaki sapora. Pakua cepon kanjeng Nabi fayaktubullahu lahu minal barrin. Kitab anak buku amala anak ni bi Allah pah iyobe. Seda adeng tulis anak tereka ku tak pah iyobe tulis anak ngebekte para Rabu. Ni kadang Ihya Ulumuddin ni. Kurang ajar kering tu tak sempat minta sapora karena sete. Keng mun itu aki pan sete. Irbai kapan sete. Enyo onaki sapora pan sete. Tu sana anak kering tu bi Allah sapora kapi tak tulis anak tereka tapi tulis anak sing ngebekte. Amin. Keng cek salah paham cek dok nyedok tibim ya. Biar mulai di kantor bah ampukan apa yang gelor kok jangan pakai ki oding kurang ajar korban mater bayi kok jangan tulis anak saya kebekte kok pah nyempit oh iya munda iya mayu kana pong embuk ki odi teng benteng aki kan dulu kapan mati ku leku bayi benih sanika para Rabu hadis kak din tunjuk aki ala ko fokus karing tua kadi tu tak ibates si kalau benring tua ampun sete meskipun ring tua ampun sete kor ki bedeniat fokus kau leben ajunan pakun ki terima bi Allah minta sapora karing tua carana ring tua sesete ni katone minta aki sapora padem pian bentu sakata tangke toman salah kata tangke toman mbian kelero kata tangke minta sapora mungkin tetangke napa ke Mekah apa mati Mekah pada Rabu minta sapora lalu bisa maka deurem macarana nebus minta aki sapora orang saya pasal kasah makana astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabi huquqi wajibati alayya beri tambahan wali ashabi huquqi wajibati alayya sapora akitan kula ring tuatan kula ben orang-orang sandi hak katan kula artinya orang-orang situman ipasale bitan kula sapora aki sampean salah kau ring minta sapora orang tak ada tak bisa pun minta aki sapora orang saya ipasale maka tu senampian bi Allah bakal sapora amin kok kak cengeng pon martelo nomor 4 au ta'attu khamra ada orang semailang akal para Rabu mana bilang be khamr mana bimangken narkoba ini kasih modern pun sabu-sabu ganja ini kayak mati kafir mun tak tobat ke Allah nomor 5 au istakhaffa fis salati amra enteng dek kebejeng 5 bekto enteng kebejeng mati kafir para Rabu mun selo abajeng lo ngocak hula kak cek enteng boleh mati kafir
Allahumma sholli ala Muhammad. Manter sila mak ni kekeng anak oh dia selo le ketela. Ya. Nah, rebuk. Tak pada maki kakir. Mana sulan kembang jabai tonjuk mure. Lek kursi saya dinajar lek sebut. Lemak ni mau dikelakui ke mati kafir pada Rabu mun tak tobat. Nomor situng. Ada nih kok. Nomor situng akan ada ketika adan. Nomor 2 dengki kata tang. Nomor 3 bengal karing tuadu. Nomor 4 ada semailang akal sabu-sabu dan sejenisnya. Nomor 5 enteng sholat 5 bab pun jelas ki terbeda manfaatnya. Sapora sambil kerja kula menintara kerja yang muntai kerja impian gitu orang maju noro patau bukan. Hadirin, kula tak bahas almarhumah Hatiyah binti Sapatra tak bahas ni kabon. Seseti ni ampun selamat. Amin. Me itu mujak selamat. Saya kelak tuan rumah mungkin ampun cocok ben saya pakun kanjing Nabi. Karena kanjing Nabi ada bu irhamu mautakum bid du'a aus sadaqah. Kani sereng mati. Cara ni ser dua aki sedekah. Neng hadis lain ikra'u yasin ala mautakum ring mati nakake maca aki yasin. Cepon al Imam Sayyid Muhammad ibn Alawi dan kitab Tahqiqul Amal fima yanfa'ul mayyit minal a'mal benih karo yasin Quran apa saya baca kareng mati bekal manfaat kasih mati pada Rabu. Jelas? Jadi saya tidak usah bahas selamat nih, makanya makin bahas seodi mak le pada selamat kia. Mentertak saya tidak kecuali asangu iman Islam. Demikian sekilas info. Saya bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan kemana-mana. Karena saya juga tidak akan kemana-mana. Menjada insaf pula. Menjada Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.